Kırışın Sardesa Ula halkı bu günü irteden ük beyremşe kiyinip şişmege tüşe. Mında soqlanğın yola boyunca olar suını koşmanuğa kile olmağan kişilerge, ılılarga iltirge deyir. Kişkineden bile başlağından biri şoy su kütürge şağabızın elikkinde o direk de kızıgıyı. İndi jigitler suya başlağış mı? Ansın indi sikret. Jigitli ilerge gün alıp baradır yok. Jigitli ilerge jarıqla tırışabız indi özümüzse. Әбіше білерге ұйынақтап таңын алып барадыр. Шишме янында мұнда ел сайын қиыну үшін бәкіт ешелер. Оны болта ұстасы Николай Дмитриев ясаған. Өзірек, тәртіптірек, мартыбырақ болсын деп, шишме аяғы жәтіпі күшірек көп керек үшін мен ашымды. Үшіліп қойды менде, бұлдыр алған шашты бөлі. Kırışınlar suğa şumar aldığından dığa kılıp tilektili sığından 3 tapkır suğa şumalar. Vasili Kruglov 6 yaşından şulay kıyına. Uramdağı soğuktan суға кіргенстен ялынған шекелі болып кете. И аяқларға тән сихан. Шилеклеріні тұтырғаш ауыл бойлап су тараталар. Олар бұл күні олған су ел бойы тылсымлы күшін юғалтмай деп ұшана. Бірінші болып ауыл башында яшаушы Ольга Харитоноваға келділер. Yurt hocaları kunaklarını temtim pişirip kütüp tıra, yurt jenliklerine aşatıp pişirgen qomma rızıkları hocalıkta maltuarının ortuğuna kitire digen ışanı yerşi. Usunu ayrım alıp koyabız indi, zıl tevlügüne zikkize biz. Uzi biz de indi şunu nide biz alıp sürtüne biz indi zirek ağırtusa kıravlar kise indi şunu ise biz bu kasmanın sonu indi. Тірліклерге шулай ауырту нелер кесейінде аларға да ап чығып сибебіз. Мен шулай енді кірешін мәдениетін жақтыртып жүрушілер енді біз. И жаратамыз шулай жерге қая шақырар, шуна кетеміз біз. Кірешінлерде қошману білен бейлі ұшанулар бек көп. Бұл күні енәсі ертенге шақлы көп капуса ашылып тұра. Шуңа тілек тілейлер. Қияш байығаншы ертағы үлкен кіші елінің имен келуін тіләп барлық ешік қапқаларға қош сызып шыға. Әсуна олар қияш байығаншы тораты бітірге тиеш. Питреш районынан Шылпан Қасымова, Линар Хожахматов, Яңа ғасыр каналы.